Swastiastu. Wastan titiangé Ni Kadék Yasmita. Titiang jagi masatua Bali sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Ada tuturan satua I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuban di betén kayuné. Saget dingeha I Kekua nyesel iba, kéné munyiné, "Béh, kéné lacuré. Masan ujan-ujan kal pesan ngali amah. Yén makelo, sing buungan déwéké leker mati." Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongosé ento. Saget tepukina I Kekua berag akig sajan mirib tuna amah. Lantas I Lutung ngomong dimbal, "Ih Kekua, suud monto maselselan. Né awaké nepukin tongos melah ditu dauh tukad céngcéngé, ada pondok. Ento pondok I Kaki Prodong, di sisin abiané, bek ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan liwat ditu, buina pada wayah-wayah, mirib jani suba pada nasah." Béh, prajani ilang sedukné I Kekua mara ningeh orta kéto, demen kenehné lakar ngamah biu nasah. Laut ia masaut énggal, "Aduh, Sang Lutung, apa kadén melahné, nanging kénkén kema? Pondoké ento joh, tukad céngcéngé linggah, buina kéh pesan ngliwat." Mara kéto munyiné I Kekua, I Lutung masaut, "Béh, belog iba Kekua. Cai kadén dueg ngelangi yén tuah cai sakti. Jalan kema sibarengan, gandong awaké ngliwatin tukad. Suba neked ditu, awaké menék punyan biu, cai ngantosang betén di bongkolné. Yén maan biu tetelu, cai abesik, awaké dadua." Gelisang satua énggal majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad céngcéng. I Lutung negak di tundun I Kekua. Ngesir koné pajalané I Kekua, sawiréh ia dueg ngelangi. I Lutung sambilanga kajengat-kajengit negak di tundun I Kekua. Énggal koné nganteg di sisin tukadé. Lantas bareng majalan, tur saget ngenah ada pondok, ento pondok gelah I Kaki Prodong. I Lutung tolah-tolih ngiwasin Kaki Prodong. Kekadén I Lutung pondoké ento suung, énggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah nasa. I Lutung ngempok biu mansané nasa duang bulih, tur peluta amaha. I Kekua baang kulitné dogén. Makelo-kelo, ia gedeg. Sawiréh I Lutung tusing satunet tekén janji. Jeg ia pragat baang kulitné dogén. I Kaki Prodong teka ngaba tumbak lanying. Terus ngomong. Tur ngomong, "Bah, né I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang." I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. I Kaki Prodong adeng-adeng majalan ngintip I Lutung. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, katumbak baan I Kaki Prodong beneng lambungné. I Lutung magelebug ka tanahé lantas mati. Bangké I Lutung tatada baan I Kaki Prodong abana ka pondoké. Kéto anaké upah demen mamaling tur nguluk-nguluk timpal. Om Santi, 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 Om.